Chandrika Chika mengaku tak pernah selingkuh. Sambil cengengesan ucapannya disebut ambigu. Dilansir dari wowkeren.com 15 April 2022. Ungkapan lawas Chandrika Chika akui tak pernah selingkuh sambil cengengesan viral lagi. Usai Thoriq Halilintar beri tanggapan mengenai hubungan masa lalunya, selebgram Chandrika Chika lagi-lagi jadi pusat perhatian publik. Seperti yang bisa diduga, nama Chika ramai diperbincangkan lantaran terseret hubungan Thoriq Halilintar dan Fujianti Utami. Sebelumnya Chika diketahui lebih dulu dekat dengan Thoriq. Keduanya senter dikabarkan memiliki hubungan dekat, namun tak diketahui pasti adanya komitmen atau tidak. Hanya saja ketika Thoriq sudah menjalani kasih dengan Fuji, Chika disebut-sebut dihempas begitu saja. Seolah-olah Thoriq meninggalkan Chika, hal itu terus berulang jadi pembicaraan sampai akhirnya Thoriq beri penegasan. Adik Atta Halilintar itu isyaratkan bahwa dirinya meninggalkan seorang lantaran dicurigai dan dibohongi. Saya memulai hubungan selalu setelah selesai dengan hubungannya yang lama, berpindah, selingkuh, atau mendua. Sampai detik ini berusaha dan insya Allah belum pernah. Yang ada, saya menyudahi hubungan saya yang sebelumnya karena dibohongi dan dicurangi. Jelasnya belum lama ini. Di tengah kebohongan pengakuan Thoriq tersebut, beredar pernyataan Chika yang disebut dirinya tak pernah mendua. Alhamdulillah, nggak pernah selingkuh. Jujur, kan kalau selingkuh sampai berhubungan gitu kan, ujar Chika sambil cengengesan. Cuma kalau naksir ngelirik, ih ganteng banget. Gitu pernah, sambungnya lagi. Pengakuan Chika yang kemudian tersebar luas di berbagai akun gosip Instagram itu langsung menuai berbagai komentar netter. Banyak dari mereka yang meragukan ucapan Chika meski ia mengatakan sejujur-jujurnya. Di sisi lain, tak sedikit pula yang menyinggung ucapan Chika soal berhubungan yang ia maksudkan. Netter menangkap ucapannya terkesan ambigu. Selingkuh kagak, gatel iya. Mumpung udah buka puasa nih gue blok-blokan aja, komen seorang netter. Selingkuh, hubungan, apa? Selingkuh gak harus pacaran, woy. Udah berdua, bercanda ria di belakang pacar atau pasangan tanpa sepengetahuan itu juga termasuk selingkuh loh. Cikot, cikot. Duh, hubungan-hubungan mulu nih bocah. Hubungan apa sih? Hubungan badan maksudnya loh, ha? Singgung lainnya. Chika itu nyebelin sepertinya. Sepertinya dia itu genit sama siapa aja mau asal ganteng timbal yang lain. Susah percaya kalau yang ngomong mbaknya setiap kali ditanya omongannya beda-beda. Timbul netter lainnya lagi.